Abak jengah i anaké ané jani. Turunané buka nyawané. Jadi ben lagu nyawan uuin. Boleh, boleh nek Pak sound system gigil gini nah gedé gitu. Jani ada tadi sekaa gong, jani beli. Ada, ada. Sekaa gong paling ngaget. Wih, wah. Tepuk tangan dulu buat sekaa gong dulu ini luar biasa. Tumben jani ada boleh renang jani nih. Sing ya renang. Yén tak dicari nih kita mula. Ya, pih. Swastiastu, atu, nika mriki. Oh, nggih. Ini nuén. Apa? Ini nuén genah tau. Genah apa sih, Ci? Genah kalangané. Oke, Ibu, mriki, mriki, biasa, mriki, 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 mriki. Iya. Oh, belum, belum, belum. Iya, iya. Ya, Ibu, belum sedang besar. Tapi luar biasa antusiasme masyarakat ini di Banjar Sayan Mengwi. Benar. Ini malah nyinahang Ida Betara Suéca adané, Plir. Tapi suéca orang. Iya, nyak, né, nyén ngidang ngatepin Ibu Pertiwi, jak I Bapa Kasa. Mana apa? Ujan kan ngidang ngatep, lén cerita nyén sing ada ngidang ngatep. Berarti yang ada yadnya, ada ujan, luung tau? Luung, tapi dia bas balas artinya. Oh, gitu. Ya, balas belus tadi ini. Nah, udah menak situasi ada. Saja itu situasi dan kondisi ada nih. Tapi ini anak cang demen, Pak. Ini anak cang demen, coba ini. Kadang-kadang ada yang cang mara ujan balas kali lah ibu-ibu. Weh, ibu-ibu setia iki. Oh, sugrot yang ibu nggih. Oh, aduh yang lingsir niki. Aduh yang lingsir awak Betara. Sing gitu. Ibu-ibu pada ibu-ibu pada ampiak nonton. Saja. Tapi ujan-ujan. Ujan-ujan masih. Yang kurang cang orang ci mau balik Calonarang, mau balik Prembon, apa aja tau. Apa ben ujan-ujan. Saja. Sing tanya. Oh, singnya. Demené, Lén. Kemudian demené. Mau balik film India. Oh, mau balik film India. Boleh sumbangan baru kedak makanan benengeng di depan TV sumbangan boleh Siva. Oh, Siva itu. Kopi Anandi Arcana Lonceng Cinta Mahabakti Paki Jodoh Wasiat Bapak Chandra Dini apa jauhnya? Ini siapa dia? Yang demen masih mau balik. Masalah nih. Masalah udah gak puas nih. Puas nih. Pas rerainan Kajeng Kliwon. Rerainan Kajeng Kliwon. Cang mara bangun pasang sedo nih. Oh. Kepaon sing ada apa? Oh. Nyakan sing. Nyakan sing. Banten sing. Banten sing. Pang nyakan ya pesu mau belanja. Saja. Pang payu ke cang makan. Oh. Terpaksa bang gending India. Gending apa? Lagu Tum Hi Ho. Masih ngerti sama bahasa India? Bahasa Bali ya, Bro. Apa tadi nih? Tum Lindung. Oh, Tum Lindung coba. Lepas nongkok. Mau balik TV. Saja. Apa ini duri gedé tulis lo pakai pekan seret gendingan cang asing. Ini kan caranya. Maja ka peken malu mabelanja rerainan Kajeng Kliwon. Jukut lawaré jani suba masuk. Yén todat bisa gelem. Bé balung enu tulangé dogén, urutané nu bin atugén. Meli tum lindung, meli tum lindung, seduksan basang beli, meli tum lindung, meli tum lindung, pang ada darah nasi. Eh, sunduk. Karena intinya langsung mau belanja, orang cai. Oke, berarti. Mas Saud mau gending masih ya? Mau gending masih ya? Sabar malu beli. Jani kel jalan, sabar malu beli. Jani kel ka peken, cuk kencang. Ini jalannya. Engal, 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 engal. Oh, ingat meli tabia, lakar kebasa. Ais. Uyah gula sera, apang merasa. Soba-soba pindang, basan udang, basan gerang. Engal, engal. Engal, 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 engal. Oh, oh. Oh. Merem gede muda mencuat. Teko sing apa-apa. Adi gitu. Sak nang pipis nang. Yén cang ngelakuin aja guliang asli. Jelas dong. Adi dong. Cang guliangin. Adi dong. Cang patut Cirebon jeung Tanung. Ada berarti ci uli jawab, Lin. Cang uling. Lotunuh. Oh, Lotunuh. Oh. Oh, berarti daerah Kangin. Daerah Kangin. Oh, apa adan banjar ciné? Banjar Glogor. Hah? Glogor. Glogor? Oh. Yén cara di Banjar Sayan menguiné, Plir. Inggih. Glogor tuh kandang kucit. Bungut ci kandang kucit, walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Men kurenan ci di dija? Kurenan cang uling Badung. Uling Badung, dija? Oh, Sangeh. Oh, Sangeh. Oh. Oh, berarti kucit ya bojognya di besik di kandang. Ci, ci kan. Kucit aja bojog. Cang demen ci, oh, wih. Ida Betara katur kali itu. Sing Ida Betara. Énjang kéné demen, Plir. Énjang. Apalagi di Sayan Mengwi né, oh. Benar. Nak nyén sing ada bagus, nak liu, nak makasa ada dini, Plir. Saja. Patut kéné mriki, mriki sugra tiang. Tadi juga kéné saya, Plir. Saja. Baik, ini leleng mau jaket tuh kan. Sing, tidak. Oh. Yén cang nepuk nak lingsir-lingsir kéné demen mabalih, Plir. Ada gitu. Apalagi raga sing nawang tuh para gusti, apa nak agung, apa nak éngkén. Benar. Harus sapa calon lingsir né sugra tiang. Aduh, niang. Oh, nak lingsir tuh aduh niang. Ya, di griya baru. Ah, di griya. Ya, di lanang, Mas. Di lanang, atu aji. Atu aji. Atu aji. Né istri? Né istri, atu biang. Atu biang. Kéné bajang, pendek. Tugé. Tugé, yén lanang atu gus. Oh. Oh, iya. Oh, teko kan paling cenik, oh. Iya. Atu yul. Bungut, ci. Awak, ci, tuyul. Cenik, tuh. Sing, ya, atu alit. Atu alit. Yén onén ngigel ka Sayan Mengwi né ngejer malu, batisé, Plir. Aduh, iya. Pragina nyén sing taén ngigel dini. Benar. Cang mara capan ajak jero mangku, mungkin jero mangku nggih, raris. Ini lagi jero mangku. Apa né sing jero mangku, penuwun karang nih. Penuwun karang. Onén raga nak jadi jero mangku lah ati malah, Plir. Inggih, tuh. Kan cang amat lah teko. Benar. Tapi langsung jajah jero mangku srét. Oh, né juang nggih, nggih, tiang juang niku atu. Benar. Tato di raos harus jelas. Saja. Mungkin jero mangku sibuk ini, Plir. Men? Sibuk cacat cicing. Saja. Sing tepuk asané, Plir. Hah? Yén cara raga di jabana, di matan batis né mesti tai, kéngkén carané ngomong pang alus. Kena ci matur pang dané jero mangku uning. Uning, kéngkén jero mangku, swastiastu jero mangku. Nika di punjuran cokor duwé daging éék tuh. Adi serem matan batis punjuran cokor. Ini dalam pang alus. Kita sebelum alus, bahasa isyaratnya. Contoh. Apa kan tuh jero mangku? Oh, dengan kudu. Kadén cang jero mangku ke pedih ternyata sing. Men? Ini apa juan bisa gén, ya, Ah, begitu. Ingat juan sing ngigel dot makan apa? Men? Tanya ngajeng cang. Ajeng. Oh, tanya cang bé guling. Bé guling. Bé siap panggang. Ya, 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 ya. Pokoknya jadi kayaknya ampuran jero mangku tiang vegetarian jero mangku. Vegetarian ini kan. Cang dot ngidih telur mata sapi, kéngkén carané ngomong pang alus. Kena ci nunas telur mata sapi. Salah, kéngkén carané ngomong pang alus. Kéngkén betul-betul. Oke, ini yang jero mangku, ampuran jero mangku, tiang jadi nunas adéng penyuranan banteng nika tuh. Apa tuh? Telur mata sapi. Adi serem adéng penyuranan banteng itu tekan telur mata sapi ya. Coba alusin. Telur mata sapi. Yén telurnya apa? Telur apa? Adéng. Mata. Penyuranan. Sapi. Banteng. Serem saja telur mata sapi. Apa? Oh, nak duduk dalam melinggih, nak duduk. Nggih, nggih. Niki wénten ngenang malih. Iya. Oh, di BCE bareng. Sing kéto. Jani kan lagu ajak kuda mai. Ajak telu. Ajak telu. Oh. Ada timpal bensin. Iya. Mang Eko. Oh, bungut pekecot, oh. Bungut pekecot tuh bareng mai. Milu, mai? Milu. Yo, jadi cang lagi mau. Ijo. Iya, nak kalau seketo ngajak artis harus menang lagi mau. Oh. Yan boy cang siap tuh. Wan. Hah? Atau rumah gambar penabuh. Penabuh. Penabuh siap 24 jam jadi. Oh, gitu. Anget cilit nih. Awang sih ya. Ah, nggih. Terus kita. Ah, ampun, bisa, bisa, ampun, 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 bisa. Ampun, ampun, bisa, bisa, bisa. Pindah, belum pindah, pindah. Wan. Ah. Oke, tabuh Mang Engok, bungut bekecot nih. Wih, iya namanya teh alus gambar nih, Komang. Luar biasa. Oh, gambarnya banyak, anu tuh ngaduk. Oh, gambarnya banyak. Nyot, nyot. Mang Engok, bungut bekecot daripada penabuh tu. Dah pecah dah bunyinya. Suaranya mesti nyot, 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 nyot. Step ang tambalnya, ya. Apa step? Nyot, nyot, nyot. Sing nyot, nyot, mang éngkok buut bekecot gitu artinya. 22 kan, 22 dia kan gending mula. Nyot, nyot, mang éngkok buut bekecot. Tukang kenang saya melayang tuh kan gending tuh. Iya. Agak selomen ini. Ah, maju, Bang, maju, Bang. Terus. Ini aja, Bang. Iya. Kurang cijo. Oh, oh, aja, oh, oh, jangan, iya. Iya, Bang, rame, cuma orang itu, kurang, kurang, jangan, kurang, jangan. Ini juga. Pikir perasaan, jangan. Ini kan perasaan, Ci. Bener. Hancur, ya, anak lu. Aduh, gitu. Alin, Mas, itu terus, kurang, kurang. Semangat, Ci, semangat. Kenapa cang nakon gitu? Cang memberikan semangat, saja. Motivasi, pang cing dang lah tunangan. Yang aji mencang, nah. Oh. Wah, wah. Oh. Ijo yang ijo. Oh. Nah, yang aji mencang, yang lakon kurang, nah. Nyén takon cang kuping, Ci. Sing yang itu nama yang biasa mungut sama akon sama elo. Hah? Dia cang oh nang tiga cang mak impal aja. Dia cang oh bakal masuk polos aja impal dia. Oh, polos aja. Nah, yang jelek cang mak impal aja dia menang tiga kurang dia buat cang mikro. Weh, sing dadi keco. Kalau kurang, kurang impal lah. Ya. Agak maju, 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 maju. Woi, abang. Woi, abang kan. Luar biasa, beliau. Saja. Hi, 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 hi. Di kafe téh. Saya bejak kan ini, ya. Nih, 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 ini, ini. Di Désa Sayan Mengwi. Ah, saja. Sayan. Sayan. Sa, satu. Yan? Yan, sayan rumaket, yén bo nyak raga bersatu, sinah raga akan rumaket untuk ke depannya nanti. Tadi tepuk tangan, Bang, Bang, Bang. Bos libat nih, Mas. Tadi bos libat. Jadi, kan. Sayan Mengwi. Sayan Mengwi. Ah. Ah. Sayan. Sayan. Mengwi. Mengwi. Artinya? Sayan Mengwi. Jalan mula. Saya mengwi, kan? Sayan Mengwi. Iya, tadi, Bang. Nah, Sayan Mengwi, nganggur. Ini nganggur, Ji. LIA. LIA. Ya? Ada yang mau? Ini lagi. Ini, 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 ini. Coba majuan deh, lagu majuan. Saya sekan apa yang jelas? Apa yang jelas? Ci ngomong, ci matur apa yang jelas? Bilangnya dari mimik suara bibih gitu. Ya, Ji. Ha, iya. I love yang orang. Malu. Ada malu nih. Terus, nanti nyongkok, ya. Negak biasa. Lulus. Lulus nama. Lulus, ya. Ah, langsung malu banyak-banyak ini punya. Semangat, Naci, semangat. Makan semangat. Luar biasa, mula i désa Sayan Mengwi. Sayan Mengwi, tepuk tangan, dumun sareng panglabuh wéné saja. Ya, iya, pun ujan, Wan. Saja. Wah, iya, ané tetap semangat akan mengajarkan seni lan budaya Bali. Iya, nyén sing nawang gumi Mengwi, gumi Badung. Nyén, nyén, ya, Kak, anjing lulus, ah. Ya, gitu lah, sumpah. Semangat, semangat. Nah, sing cereci, ya. Semangat. Walaupun ci pang kuda kalian tuna, tetap semangat. Saja. Ini nyén nawang, ini sekar manjodoh, ini aliang besi. Nah, alih tuna, kan? Oh. Ah, boleh, kan? Alih boleh, ya? Kan, ya, Kak, namanya, kan, Bapak, nih. Iya, Bapak, alih, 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 ini, ini, ini. Apa, oh, salah, ya, ya? Si, si, si. Pak, Pak. Sudah telat, loh. Sudah mau, mau, oh. Lagu apa tuh? Lagu ini, oh, ya. Lagu ini, Iwan, Iwan, Iwan. Iwan, ya. Iwan yang lagu, oh, sudah telat, loh. Itu lagu Thailand, Bu, si Iwan. Oh, oh, iya? Si, nggak boleh, iya. Oh, iya. Ini ya, buat yang tunang, Man. Nah, yang kembang. Halo, halo, nih, dia gede, halo, nih. Nih, rambut kembang. Pengajian. Sehat. Sehat. Wah, nak tangkil main nunas segar, itu pasti sehat. Iya, jangan kemudian ketemu akun malu. Nih, sing sehat, Ci, Mang. Iya. Karena bungut Ci mekelen sibak. Jelék, yang bungut, yang. Dija ada bungut Ci mekelen jelék, mulai aja bungut. Apa lu, wong? Banding lah, banding lah, bojog lah. Cing bojog. Oh, bungut ci banding bojog. Saya tahu kan bungutnya. Nah, banding, banding, banding. Banding, ya. Kan bungutnya nggak paling, nggak paling luung, ah. Yang bungutnya jak dua apa bungutnya? Jelas, bungutnya jak dua. Saya nggak tahu, no. Jelas bungutnya paling luung, ah. Dija, luung bungut ci. Oh, dia, dia, dia. Nah. Coba sebutkan nama-nama buah huruf depannya N. Ah, daso, ah, daso, ah. Aloh, ah, daso. Aja, buah. Nanas. Nangko. Wow. Nyu. Nyambu. Oh, nyambu empat. Naga. Oh, naga. Lima. Nangko berak. Sing, oh, oh, sing, oh, nangko, nangko, oh. Masa nangko? Sing. Mesti bisa. Yang uang asal, ya. Coba, coba. Nyuwuk, ngulen, lomak. Apa? Iya, mado. Ida manyuuk nulén nomat semaka. Ida bebuah nyemaka. Limun. Apa limun? Timun bekecot. Limun. Beh, baru bungut dia makin ada baunya huruf N. Nak menggelap. Nak, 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 nak. Apa? Apa? Luwung. Luwung. Luwung bekecot. Luwung. Apa? Nyemangko. Nyemangko. Sing nyemangko, nyemumuk. Sudah. Iya. Bungut si sudah. Artinya, di dalam kekurangan pasti ada kelebihan. Saya jadi énggalan. Éngkén. Iwan ngajak Isaplir. Nak cik, oh, nak cik merasa munyi itu paling benar. Dan dalam diri itu merasa paling sempurna. Dan disombong. Iya, pepatah mengatakan, pepatah mengatakan, jangan bangga kita semua ini, semua ini hanyalah titipan dari Tuhan. Oh, berarti bungut dia ben sibak sama titip. Titip Tuhan berarti. Ah, itu berarti ada deh. Coba boleh ujung ya. Eh? Nah, oh, jangan. Apa resem ngomong? Pantes kéné resem itu, pantes sing ngelah tunang ya. Ada cicing semangat jadi. Uling, aku kan mau nganten. Hei, oke. Cang pengantin lah panak dua, Juan pengantin lah panak besik. Itu lah panak. Gede sih. Itu lah panak. Dua. Juan. Besik. No. Adi, no. Kan lima lah panak. Sekon. Tahu. Panak apa? Panak buluk. Oh, ngelah buluk sih cuma. Ngelah buluk, buluk, buluk menyepong. Oh, nek gini tuh. Nek, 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 mana? Ini ada nih. Ya, terus? Hah? Kok manjus, hanya apa manjus? Oh, nyana jadi mungkin pulau pasti manjus. Saya kan buluk kan, terus? Tuh, oh, nyana masih ke pulau pasti cang bawa masih manjus. Oh, buluk sih saya manjus. Minta kan buluknya. Maksudnya apa nih? Ada buluk kan, oh, Yuyes, lo, Agus, ya. Ada nama saya mana? Agus. Oh, Agus. Oh, dan buluk si Agus. Agus nih lah, ngekok. Oh, berarti ya kenapa yang ada anak Agus? Ah? Karena buluknya mini pom kan buluk di luar. Di luar. Dengan bahasa barat. Oh, bahasa barat. Oh, my dog is Agus. Agus. And he is Mister Zuan. And Mister Sablir. Ngekok. Sing idang udah nama aji punya lo Bali Lotok. Bali Lotok punya saja. Lu ngomong ada aja. Coba, coba, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Coba telepon. Gus, siap, siap, Gus. Ini ada tukangnya sih, ya. Besi kan ada, ada. Ada lagi orangnya. Randy. Randy, oh. Randy. He is a Randy. Randy. And he is a Swan and Zombie. Oh. Sing idang ubah. Sing idang kalian saya. Ubah ada, anu, ubah ada. Ada, ada, kan, luwung, kan, orang kok, oh, yang mang, oh, anak nama panggil. Oh, ada, ada luwung, Cik. Oh, jelas. Oh, iya, ada, oh, yang nama yang di sekolah. Oh, di sekolahnya. Iya. Ada luwung, yang tuan. Nyen. Komang Asmara Jaya. Oh, Komang Asmara Jaya. Ada artinya itu, Mak? Allah. Apa tuh? Asmara, oh, artinya cinta. Oh, artinya cinta. Jaya, oh, artinya menang. Oh, menang. Menang dalam percintaan. Tapi selalu kalian tunangan. Sabar, Mang. Nah, niki mumpung wénten seksi dokumentasi, tolong bikinkan dokumentasi nggih. Nggih. Seroning bin 6 bulan wénten malih ilén-ilén. Hah? Nggih, sing mau balik jadi, oh, gas 6 bulan lalu ada Mang Eko main ini. Oh. Tapi jadi mau mati lemah nih. Yang nganten, yang masak nih. Coba kenapa cang mulai manci semangat? Aing, aing, aing nganten. Ya, yang munyi itu ya, yang menurut yang benar munyi itu, wah. Iya. Tapi untuk sementara, ya, nah. Oh. Yang ok malu metunang. Ayo, sombong untuk kecot nih, ok metunang. Sorry, malu para wanita. Bahaya, sorry. Langsung gitu, saya nggak kecangkem nih, Bok, deh. Iya, Bok. Ketulun, Bok. Iya. Go, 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 go. Anyam, anyam cewek, aku jual. Iya. Dengan ini cara bojong. Wah, pantas pecicingnya anak lu. Selalu merendahkan wanita. Wanita adalah seorang ibu insan budi utama yang melahirkan semua makhluk ke dunia, termasuk bungut pekecot cerci. Oh, bungut yang buat abis nih, orang kalau pekecot, pekecot. Oh, bungut yang budak kan yang benar sih, mau kene sing latunan gitu, cara yang nganu anak lu. Nih, kenapa jago sing ngalih tunangan? Kenapa sing ngalih tunangan? Untuk sementara saat ini nih. Saja. Jago Roma tunangan. Hah? Ini berapa? Ini pindah nang main celah tunang. Pindah main celah tunang. Pas jago sayang dia enggak ya? Oh, ya tunang, Ci. Yang alay no. Kok kali ini, Ci? Udah itu macam sebat, Wan. Sebat, eh? Bengong, yang bengong. Menetes yang air mata, Wan. Hah? Bungut, Ci, ya. Oh, balas, balas kan, ya. Oh, balas, ya. Oh. Eh, mau mulih ipal-ipal cang. Oh, mulih ipal-ipal. Oh, tepuk cang bengong ke. Tepuk cang bengong. Mang. Mang. Semangat nih, Bobin, Mang. Semangat. Aliang ibu tunang, Mang. Aliang hidup itu lebih semangat. Saja. Dingeh cang munyi ipal cang, Mang. Saja. Kalih cang tunang. Kalih cang tunang. Mang, cang mau tunang banget, cang mau tunang satu minggu. Satu minggu. Bin cang kalih. Oh, bin cang kalih. Bin cang kalih naik. Itu, Mbok. Hah? Bin cang kalih tunang, tunang mau tunang mau kawin. Oh, mau kalih naik, Ci. Kemudian itu, Mbok, hidup yang, kalau itu macam berpikir yang hidup yang Hidup, Ci. Berarti hidup yang Mbok, ibarat antara jalan lampu hijau. Ini lampu hijau tu. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Berarti ubah prinsipnya, Ci, pilih tu menganggap diri seperti lampu hijau. Paling itu. Ubah prinsip, ubah mindset, eh. Oh. Anggaplah diri seperti lampu merah. Ini lampu merah ada. Karena setiap lampu merah menyala, wanita cantik yang lewat di depanmu akan berhenti, menatap wajahmu dan berpikir dalam hati. Apa itu, Bu? Ada bungut jelema, bungut apa? Makanya aliang ibu cewek, Mang, contoh dari yang aja tu, mungkin baju putih lagi. Siapa saya aneh? Ampun, dah, jelema niki sate. Jelema, ini jelema, yang jelema, ini jelema yang mana? Oh, bawa pan-pan. Aduh, pan-pan telu ku cukup. Mau aja pan-pan asin. Pan telu. Apa maksud ci pan-pan? Pertama opak. Adi opak. Eh, apa? Senopak. Kum yo, kum yo. Hah? Puas Ria. Puas. AstraZeneca. Oh, mau, ya, apa? Booster. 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 Keempat, rabies. Nah, cocok tu rabies tu cocok. Jadi, pasti ngelalin bungutnya. Eh, pilih om ni dia wanita cantik. Cewek-cewek dia saja. Ya, sira wastana. Ah, tampuk. Dan yang jelema tu kan. Bang, kayak nak bisa ngilang munyi jelema. Wah, cik adik keras itu. Lembut. Lembut, nak, cewek tu lembut. Sira wastana yang Mang Eko, yang ini Mang Eek. Yen ke Nusa Penida malah ngaba jukung. Ya ampun. Apa dukung? Dukung, semangat, semangat. Oh, semangat. Oh, dukung, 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 dukung. Sira wastana. Hah? Familia O, Familia E, O. Nama yang luar biasa. Familia. Familia itu artinya family, keluarga. Keluarga. Beliau adalah milik semua keluarga. Keluarga. Yang E O artinya E, E. E, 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 E. Iya. Oh. Jujur ya, mana? Saja. Dalam hati kecil jangan tahu. Wajah raga itu mengingatkan cang pada seseorang. Kunci dong, kunci dong. Dadong, dadong. Siapa namanya? Siapa namanya? Familia. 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 Apa lo ada anak ya? Iya, maksud lo. Maksudnya gini. Lu motor anak tuh. Jelek akan. Iya, jelek. Wih, wih, lu mana jelek orang anjing. Jelek. Masa ada cewek Familia? Sing cocok. Mau jadi gitu. Iya, ada cewek. Oh, cewek tuh. Ayu. Ayu. Mita. Mita. Indah. Indah. Wow, ada maka cewek Familia. Iya, wow. Iya, iya. Oke. Mana, mana? Mana bebek yang di rumah yang meli ya kan nih. Sing meli tuh meri ada aneh. Itu mau usah. Meri, meri. Karena kunci mau kelan sibak, meri ada nih. Oh. Au. Familia. Boleh, boleh, a, a. Ya. Kalau ada E O, A, A. E O. Familia. Semua teman-temanmu manggil kamu Familia? Iya. Ya. Banyak kan panggilnya orang benar-benar, ya. Tuh, Familia. Familia. Eh, nama-nama panggilmu? Pemali, tadi saya ngomong pemali. Pemali. Nih, Familia. Familia. Semua teman-temanmu manggil kamu Familia? Iya. Kalau mereka boleh manggil kamu sayang. Sayang. Jangan, jangan, jangan. Mas, kemudian. Familia. Eh, pas kamu sekolah itu pernah nggak belajar bayi-bayian? Hah? Oh, tadi bayi-bayian? Iya, nak masuk perawat, kalau bayi-bayian, mah. Bayi-bayian. Iya, ke pura sing ngidang apa bayi-bayian. Yang enak, kalau ngaji lemon. Maksudnya gini? Maksudnya, pernah sing ngajak sama kita bayi-bayian. Oh, pembagian. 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 Pernah sekolah? Eh, bisa nggak menjadi ini? Apa? Apa? Apa kelakuan sih? Grogi ya, Kak. Oh, grogi. Kemudian, oh, ajak ke bagus. Benar bagus. Ya, Familia. Nah, oh, ang mendidik ang lagu buat Familia, seorang wanita yang paling wow. Wow. Nah, oh, ang kenjeng, apa siring, Hah? Banyak tepokan. Hah? Banyak apa? Banyak tepokan. Sing, banyak, ya, ang kenjeng, banyak tepokan. Sing yén bobok né, yén ci meli pecel lélé, maan bobok umah lima. Tahu kan? Kenapa saya nggak sabar? Saja. Mang Éok dari Pejeng akan menyanyi buat Familia. Familia. Supaya tidak bocor, Mang Éok mendapatkan juara satu lomba menyanyi. Lawan anak kolok. Oh, iya. Ya, dengan juri bongol. Iya, iya, iya. Penonton aku tuh. Wah. Iya, ubah-ubahnya. Ya, ubah-ubahnya. Mang Éok akan menyanyikan lagu buat Familia. Lagu, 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 lagu. Iya, jemput, jemput, jemput. Kabel, kabel. Nih, nih, nih. Nih, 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 nih. Karpet, terus. Nih, ini aku punya. Iya, iya. Nah. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Nah, apa tuh? Nah, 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 nah. Iya, iya. Sahabat dengan. Oh, Srikandi. Oh, ya? Lagu yang kali yang berjudul Repeni. Weh. Amah begedean onyangan. Repeni itu penyanyi, masih betul. Oh. Nyawan ugugin. Betul, ya. Lagu yang saya ani, Mang Éok akan menyanyikan lagu buat Familia. Inilah Mang Éok, juara satu, lawan apa? Dengan juri bongol. Benar, benar. Nah, betul. Kami ini kan sebuah lagu buat Familia. Nah. Dengan judul Nyawan Ugugin. Nah, ya, ya. Nah. Apa ai? Né, malu becek ada, né, becek ada, né, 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 becek. Né, becek ada, sing dini becek, né, né, becek, né. Nah. Oh, tuh becek. Sing man és kopi malu man. Bener kan bukunya? És, és, és. Oh, tes. Tes, tes. Oh, tes suara. Itu lah, ya. Oh, tes. Ngerayu Familia. Nak jelek suara. Saja. Ya, kenapa? Nah, cek, cek. Sahabat jengah, ikan hean lejang. Itu tangan buat Mang Éok, sangat luar biasa. Loh, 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 loh. Ayo, sekarang enggak akan. Kan lo, sekarang lo. Belum ya? Lo, ada siap belum? Ada. Belum, belum. Belum ya? Belum. Lawan juara satu, lawan anak kolok. Belum ya? Tujuh. Sing. Mana bahasa Inggris mencepok? Once again. Once again. Orang bahasa Inggris mencepok. Once again, bungut bekecot. Bukan saja nih. Once again. Once again. Once again. Once again. Lagi jerigen udah, iya. Once again. Once again. Yo. Lagu yang juga dengan judul Nyawan Ugugin akan dinyanyikan oleh Mang Éok, bungut bekecot. Juara satu lawan anak kolok. Dengan juri bongol. Penonton nak buntu. Ini dia, Mang Éok. Oke, itu ngecak nih apa begini? Siapa, siapa? Oh, siapa? Sahabat jengah, ikan hean lejang. Turunané, buka nyawané, uge. Lupa, sini mau lagu, sih. Mau ada nomor beli. Jadi ben lagu nyawan uugin. Kamu dengar, kamu dengar, kamu? Sing. Beli, tulis ya, Pak, sound system, gigil, gigil, nah, gedé, tulis tuh. Heh, kalau kamu benar, kamu dengar, kamu? Coba ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, ulang. Ulang, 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 ulang. Nyawan ugugin. Sing, nyawan uugin. Hei, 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 hei. Nih, ulang, ulang lagi, ulang. Nah, nah, nah. Ini tinggal ya, oh, kamu gitu. Nah, nah. Nama tinggal? Nah. Sahabat jengah. Aduh. Di anahean jani. Oh, kan jelas, lagu jelas. Benar. Jelas, no. Turunané, muka nyawané, uge. Bisa janji. Boleh tahu, uge, uge. Malah, bakal bener bukunya menggelam si Bang tuh. Uge. Uge. Hei, hei, oh, oh, aja, oh, oh, aja. Gini cara. Ngomong, ngomong, ayo, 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 ngomong. Mana sih? Mana sih? Belajar, nah. Belajar, belajar, mau payu, iya, mau payu. Payu. Yén ci mau gending, mau gending, lo dah harus terinspirasi dari wajahnya. Wajahnya. Iya, tuh. Yang manis. Manis. Oh. Manis, manis, manis kenyaman adine jegeg. Jegeg. Adine terbayang sayang. Adi yang demi ngelahang. Sebilang pecah lemah beli menghayal. Adi ada dini di samping beli. Aduh, beli melayang. Pulas bangunnya doko pimi sigo do hangat adi ayahin beli dini. Sebilang wai, aduh. Anyang-anyangan. Demi langit, demi bumi, demi bintang. Demi Siapin seduh bani hangat, cinta beli tetep mengembang. Yén ngadi sing terima sing percaya. Singaraja. Bes jo, bes jo. Yah tun aja menék gunung kuwun pangkung. Hal tetep anggurin. Dagang nasi, dagang banten, dagang saté, dagang cak. Nih, tapi tua cang bayu, ya bayu, tapi nu tetep ganteng. Lila lilu, lila lilu, lila lilu, lila lipong. Apa lila? Cang bayu, ya bayu, bungut ci ompong. Nah, pang sing ikal sampung. Ih, ih, ih. Oh. Ngelah ci gending nu. Lah, apa? Lila lilu, lila lilu, lila lilu, lila licin. Apa tuh? Yang lemot yang bagus. Ini lemot licin. Apa tuh? Apa licin? Licin, licin. Apa tuh? Burung apa tuh? Licin. Oh, cicing. Cicing, cicing. Ada nak nyanyi nih, lo pada nyicing. Cicing. Eh, jani sing kéné sing kéto. Ada raga dini di jagat Kediri Raja. Éling sapamagan dané Ratu Eno Patih Madri. Léang sapamedal dané Gusti Patih.